André Suarez, Marsillo. Chapitre 2. À la corne des quais, celui du nord, vers la mairie, front des rues chaudes, et lui faisant face au sud, celui de Rive-Neuve, gens de mer et de commerce, se croisent en tous sens. Les trois flots se séparent devant la stupide église Saint-Féréol. Armoire à bonnet, de coton, rien n'y manque. Après tout, que la glace. Les marins, les commis, les poissonnières ont l'air de courir. Les vieux bateliers et les filles en cheveux se balancent lentement dans la lueur rouge du couchant. Et sa frange brûlée d'or. Un désordre énorme qui finit par être une sorte d'ordre impromptu. L'encombrement des voitures ressemble à une mêlée. Le charroi est d'une bataille où chaque cocher a sa tactique. L'attelage est lancé sur l'ennemi. Les tombereaux antiques en forme de tombes évasées en poupe sur l'arrière roulent à vide, et le charretier dans son char de guerre, avalé jusqu'au milieu de la poitrine par la caisse profonde, la mèche du fouet autour du cou, le manche pendant sur l'épaule, sur le flanc à toute la fierté du héros homérique. Gris pommelé, croupe monumentale, la queue faisant sillon entre les hémisphères des fesses. Les magnifiques percherons qui traînent les barriques de vin se placent en travers des rails. Chaque auto cherche à doubler l'autre. Chacune prend à son gré la gauche ou la droite. On ne sait comment toutes ces voitures ne se télescopent pas. Comment les brancards n'entrent pas dans les roues et comment tous ensemble ne se fracassent pas entre les longues charrettes et les camions énormes. Un changeur gros, gras, court et rond, un lingot de viande rousse se dandine sur le pas de sa boutique et contemple le spectacle. Il a les yeux rouges et le poil jaune. Sa lippe gluante et molle pend sur une cravate fastueuse. Vêtue de gris, une rose martyre à la boutonnière, ce dandy des peseurs d'or
a deux doigts dans le nez. Son coude s'appuie à la vitrine, où il expose les banquenotes de l'Angleterre et de l'Amérique, les lyres d'Italie, les livres turcs et celles de l'Égypte. Et dans les sébilles brunes les monnaies de tous les pays, les piastres et les florins, les levas et les stotinkis, les dollars et les condors, les sucres et les talaris, les tuères, les chapelets de Sapec, les bolivards, les dinars, les yens et les roupies, monnaie de la terre ferme et monnaie d'outre-mer, toutes les sortes d'amulettes pour la vente et l'achat. Entre les ruffians, au pas souple et cadencé qui glissent sur leurs espadrilles vers la bourse ou les cours de Belzins, plus qu'un qui s'arrête devant ces fortunes liquides, métal ou papier, et pense aux moyens de faire couler ce flot dans ses griffes avides. Danse, lumière, danse, poussière d'or, au brasier du crépuscule. Les toits vermillons fleurissent, les dalles le long des appontements, les anneaux de métal, les bornes, les éventaires de fruits et de coquillages. Tout fait miroir au tison, perçant le masque des façades. Les vitres sont les yeux de la braise. Danse, lumière, tout l'or des changeurs est inerte près de ces filons vivants et de l'innombrable filin des rayons qui relient le ciel à la mer et à la terre. Le filet de leur pourpre est tissu. Les hommes, les petites mouches éphémères sont pris aux mailles du réseau et pétillent sur l'air lumineuse avec les grains de la poussière. Sur une petite place, la foule se lance à l'assaut des trams. On crie, on rit, on se démène. Les enfants piaillent, des mères leur répondent avec frénésie. Deux bonnes vieilles, le châle en pointe, dans le dos ont peur et s'appellent en provençal. La douce brise de la mer caresse les cheveux des femmes et fait frissonner leurs jupes. Les commères bavardent en cherchant le marchepied et plus d'une continue de parler que personne n'écoute.
Les voitures portent des grappes humaines accrochées aux piliers de fer pendus à la plaque d'arrière. Des hommes assis ou debout sur le degré, sur les moindres saillies. Il y en a qui visent le toit avec l'idée d'y grimper. Ni ordre, ni rang, ni souci du nombre ou d'une règle, quelle qu'elle soit. Les receveurs n'y donnent plus la moindre attention. À peine un coup d'œil, et ils haussent les épaules. Ou bien ils rient. Eh, vrai! C'est des gens qui sont pressés, et qu'ils s'arrangent. Ils n'ont pas toujours été au service de la compagnie. Ils ont été du public. Ils ont voyagé, eux aussi, pour leur compte. Hé, vaille! Quand la voiture s'ébranle, le conducteur de l'avant est coincé de si près entre les passagers qu'il doit leur bourrer quelques bons coups de coude pour manœuvrer le volant. D'ailleurs, sans aigreur, ni réelle violence. Il est plutôt d'une patience un peu brutale, inaltérable et bien marseillaise, toutefois. Si ce n'est celui de Paris, nul peuple n'est plus humain. On part. Ha, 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 s'exclame-t-on sur les banquettes. Est-ce pas trop, Liu? Ce n'est pas trop tôt? Eh, mettez-toi là, Zéphirien. Poussez pas. Reste tranquille, tu comprends? Tu mangeras tout à l'heure. Eh, Taïtès, ronflons, poussez pas, que je vous dis. Et où voulez-vous que je le cache, cet enfant? Dans ma poche? Qu'il est le vôtre ou le mien? Vous êtes guère poli, vous. Si vous voulez que je vous le dise, guère aimable. Je ne l'ai pas fait avec vous. Allez, il serait encore en route, malhonnête Marias. Mille invectives contre la compagnie, contre le prix des places, contre le maire et son conseil de favoris et de gobies, contre l'État, contre l'Europe. Et le tout en riant. Gens de mer, argile rouge ou brique, gens de commerce et de bureaux, argile grise, levantin vieille chic, les filles blanches de
poudre, les joues et le menton de plâtre, les yeux au charbon, la bouche en figue qui s'ouvre, saignante. Elle marche, et l'on sent le sillon humide qui sinue sous bois entre leurs cuisses. Et les ruffians, plus pâles que les hommes de peine et de travail, la peau brillante et rasée de près, la cigarette au coin droit de la bouche, l'œil fort et louche, le foulard au cou, les cheveux noirs, collés sur le crâne, en bonnet de lac, vont et viennent en se faisant des signes et filent du pas allongé et paresseux à la fois des guépards. Ô vieux port, il n'est de pierre, il n'est voile de barque, il n'est toile au mât d'un yacht qui tente contre un mur, ni coquillage à l'étal qui naît le rire et le rêve de l'ivresse. On est ivre de vivre que pour rire et rêver, on ne rêve que pour s'enivrer de vivre. Assis enfin sur le quai de Rive-Neuve, je regarde la montagne chaude où le clocher des accoules, ce cactus pique le ciel de rose. Ardeur présente, souvenir nu ou voilé, les douces apparitions m'environnent. Elle tremble, elle sourit, pétale d'une pluie que la fleur du ciel effeuille sur ma vie. Pour me combler ou pour m'ensevelir, maintes et maintes peines, maint délire, et quelle forme exquise de l'amour et de la gloire. La gloire, ce vain mirage, l'amour, cette coupe de sang où notre cœur se mire. Tas de poissons sur la planche qui ruisselle, tous les bijoux de la mer, tous les émaux, toutes les golcondes que recèlent les petites vagues heureuses. Quand le soleil se couche, ou que la lune lance du ciel sa passerelle sur l'étendue marine. Là, devant ces joyaux qui frémissent encore, on saisit que le merveilleux étincellement de la mer
et son intarissable prisme sont faits de ces vivantes merveilles. Que les blêmes citrons sont crus et froids au milieu des petits sexes orangés, que les moules de Canet entr'ouvrent dans leurs valves de lacs bleus ou noirs. Ils sont acides à l'œil et tentants comme un séduisant danger. Les joues vertes de la passion et le petit ventre dur, innocent et pâmé de Juliette à 13 ans. Aime Juliette, le front brûlant, les mains glacées, à Marseille ou à Venise, sinon à Vérone.